Kadin Indonézia no CCI-TL servisu hamutuk hodi hasa'e kresimentu ekonomia no halakon pobreza iha nasaun rua. Prezidente Kadin Indonézia ho delegasaun akompaña husi Prezidente CCI-TL Jorge Manuel de Araújo Serrano, sesta ne'e hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi aprezenta memorandu entendimentu entre Kadin Indonézia ho CCI-TL, hodi hasa'e kresimentu ekonomia iha nasaun rua, ne'ebé asina iha kinta ne'e. Hafoin enkontru, Prezidente Kadin hateten, kompañia husi Indonézia barak ona mak investe iha Timor-Leste, maibé kompañia hirak ne'e maioria Estadu nian. Tanba ne'e tempu ona atu setór privadu sira husi Timor-Leste ho Indonézia presiza servisu hamutuk hodi hasa'e kresimentu ekonomia no halakon pobreza iha nasaun rua. Kita ingin, kalau sebagai tetangga, kita harus memastikan dua hal, peace and prosperity, kedamaian dan kesejahteraan, di mana kita ingin bersama-sama kesejahteraan ini milik kita bersama, kedamaian yang kita miliki bersama. Tanpa ada kedamaian, tidak ada kesejahteraan. Tidak ada kesejahteraan kalau kita tanpa kedamaian. Kedua-dua ini menjadi penting sekali. Nah, untuk itu bagaimana, ini saya katakan, hubungan dalam antara Indonesia dan Timor Leste. Sekarang ini banyak perusahaan yang sudah ada di sini dari Indonesia, tapi kebanyakan milik negara. Sekarang sudah waktunya dari private sectors juga ikut serta melihat bagaimana bisa melakukannya. Tadi kami juga share kepada Bapak Presiden, Pak Ramos Horta, mengenai bagaimana kami katakan sebagai Gerakan 08. Apa Gerakan 08? Mungkin Bapak tahu bahwa kebetulan 08 ini, delapan itu adalah 8 persen pertumbuhan ekonomi, 8 persen. Nolnya adalah bagaimana kita ingin mencapai kemiskinan 0 persen. Jadi dengan demikian, kalau dikatakan 08, kita ingin pastikan bahwa pertumbuhan ekonomi itu yang berkeadilan, karena harus memastikan kemiskinan juga jadi nol. Prezidente CCI-TL Jorge Manuel de Araújo Serrano aseita kona-ba servisu hamutuk entre setór privadu Indonézia ho Timor-Leste, hodi hasa'e kresimentu ekonomia no halakon pobreza ka kiak. Ita la iha koñesimentu barak, karik Indonézia iha tinan barak nia laran tiha ona, sira esperiénsia barak. Pak Arzan rasik esperiénsia boot iha vida emprezariál, emprezáriu rekoñesidu iha Indonézia. I, portantu, aproveita sira vizita ne'e, ho memorandu ita halo ne'e, ita atu tau em prática, fazeadamente, atu ajuda hadi'a ekonomia ita-nia rain, liuliu dudu setór privadu. Hanesan ohin Pak Arzan hatete ona, komu viziñu, sira polítika ida hakarak iha pás, prosperidade, ita mós simu ida-ne'e, para ita hakarak mós kria duni prosperidade ita-nia rain. Ohin di'ak ita 08, zero ne'e toleránsia ba pobreza, oito ne'e para ekonomia tenke sa'e, ita hakarak mós opta ne'e tanba ita país viziñu. I buat di'ak ne'e sira lakohi, sira atu bá sa'e mesak, sira sa'e, ita mós tenke sa'e. Entaun ida-ne'e, ha'u hanoin kompromisu ida ke Pak Arzan tiha ho ita, ema amigu ida ita-nian. Ohin mós ami hato'o Sua Exelénsia Prezidente, i Prezidente kontente tebes ho memorandu ita halo, no mós inisiativa sira mak ita hamutuk, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ho KADIN Indonézia halo ona, i depois bele realiza futuru. Haree ho ita-nia realidade iha Timor. Sira nasaun boot, emprezáriu boot barak ona, sira prodús buat barak. Ita buka aprende buat balu, atu implementa iha ita-nia rain, tuir ita-nia realidade iha ita-nia rain. I ha'u hanoin katak produsaun ba sasán sira ne'ebé ita presiza rai-laran bele. Indústria sira bele halo iha rai-laran bele. No mós ohin ko'alia ona economic zone. Buat balu ne'ebé ke ita bele uza sira-nia koñesimentu ho esperiénsia be sira bele hamutuk ita halo para depois ita bele esporta ba liur ba merkadu sira ne'ebé mak sei loke hela ba ita ba simu ita-nia produtu sira. Portantu, ida-ne'e la'ós ko'alia negósiu, lakohi, mas transferénsia koñesimentu, esperiénsia sira ita servisu hamutuk. I komunikasaun di'ak, ita koñese di'ak sira kultura, sira koñese di'ak ita-nia kultura, portantu, ne'e fasil ita atu servisu hamutuk. Jorge Manuel de Araújo Serrano mós afirma, prezensa KADIN Indonézia bele fanu Timor-Leste hodi hasa'e produsaun iha rai-laran, nune'e labele dependénsia ba ai-han importasaun. Antes ne'e KADIN Indonézia ho CCI-TL servisu hamutuk ona hodi implementa programa Demo Plot ho objetivu atu hasa'e produsaun hare iha rai-laran ne'ebé ikus mai prodús foos ho marka Mana Boot, nu'udar produsaun foos primeiru Timor nian. Agostinho da Costa, GMN.